Scène 8. Un oratoire. Entre Camille. Elle se jette au pied de l'autel. M'avez-vous abandonné ? Oh mon Dieu ! Vous le savez, lorsque je suis venue, j'avais juré de vous être fidèle. Quand j'ai refusé de devenir l'épouse d'un autre que vous, j'ai cru parler sincèrement, devant vous et ma conscience. Vous le savez, mon père. Ne voulez-vous donc plus de moi ? Oh, pourquoi faites-vous mentir la vérité elle-même ? Pourquoi suis-je si faible ? Ah, malheureuse, je ne puis plus prier. Entre Perdicant. Orgueil le plus fatal des conseillers humains. Qu'es-tu venu faire entre cette fille et moi ? La voilà pâle et effrayée qui presse sur les dalles insensibles son cœur et son visage. Elle aurait pu m'aimer et nous étions nés l'un pour l'autre. Qu'es-tu venu faire sur nos lèvres, orgueil, lorsque nos mains allaient se joindre ? Camille. Qui m'a suivi ? Qui parle sous cette voûte ? Est-ce toi, Perdicant ? Perdicant. Insensés que nous sommes, nous nous aimons. Quel songe avons-nous fait, Camille ? Quelle vaine parole ? Quelle misérable folie ont passé comme un vent funeste entre nous deux ? Lequel de nous a voulu tromper l'autre ? Hélas, cette vie est elle-même un si pénible rêve. Pourquoi encore y mêler les nôtres ? Oh mon Dieu, le bonheur est une perle si rare dans cet océan d'ici-bas. Tu nous l'avais donné, pécheur céleste. Tu l'avais tiré pour nous des profondeurs de l'abîme, cet inestimable joyau. Et nous, comme des enfants gâtés que nous sommes, nous en avons fait un jouet. Le vert sentier qui nous amenait l'un vers l'autre avait une pente si douce. Il était entouré de buissons si fleuris. Il se perdait dans un si tranquille horizon. Il a bien fallu que la vanité, le bavardage et la colère vinssent jeter les rochers informes sur cette route céleste, qui nous aurait conduits à toi dans un baiser. Il a bien fallu que nous nous fissions du mal, car nous sommes des hommes. Oh, insensés, nous nous aimons. Il la prend dans ses bras. Camille. Oui. Nous nous aimons, Perdicant. Laisse-moi le sentir sur ton cœur. Ce Dieu qui nous regarde ne s'en enfoncera pas. Il veut bien que je t'aime. Il y a 15 ans qu'il le sait. Perdicant. Chère créature, tu es à moi. Il l'embrasse. On entend un grand cri derrière l'autel. Camille. C'est la voix de ma sœur de lait. Perdicant. Comment est-elle ici ? Je l'avais laissée dans l'escalier, lorsque tu m'as fait rappeler. Il faut donc qu'elle m'ait suivie, sans que je m'en sois aperçue ? Camille. Entrons dans cette galerie, c'est là qu'on a crié. Perdicant. Je ne sais ce que j'éprouve. Il me semble que mes mains sont couvertes de sang. Camille. La pauvre enfant nous a sans doute épiés. Elle s'est donc encore évanouie. Viens, portons-lui secours. Hélas, tout cela est cruel. Perdicant. Non. En vérité, je n'entrerai pas. Je sens un froid mortel qui me paralyse. Vas-y, Camille, et tâche de la ramener. Camille sort. Je vous en supplie, mon Dieu, ne faites pas de moi un meurtrier. Vous voyez ce qui se passe ? Nous sommes 2 enfants insensés, et nous avons joué avec la vie et la mort. Mais notre cœur est pur. Ne tuez pas Rosette, Dieu juste. Je lui trouverai un mari, je réparerai ma faute. Elle est jeune, elle sera riche, elle sera heureuse. Ne faites pas cela, ô Dieu. Vous pouvez bénir encore 4 de vos enfants. Eh bien. Camille, qu'y a-t-il ? Camille rentre. Camille. Elle est morte ? Adieu, Perdicant.